Nyob zoo cov phooj ywg, no yog phaj aub, phaj tus aub dais. Leej twg xav tau noob aub caum dais caum kauv npua teb tsaug sai mos lwj ces tiv tam caum qab kuv tus, tab tom phaj tus me nyuam nkauj aub no. Nkauj aub no yog nws niam, yog noob raws kauv npua teb tsaug sai tus no. Tab tus me nyuam nkauj aub, muab nws khiv khiv xwb ces nws tsis tshua laib mus loj leeb ces tus me nyuam nkauj aub no loj tsawg tshua heev. Tam sim no puab mas 10 kis lus xwb tus me nyuam aub no. Ces yog cais tus txiv aub dais caum kauv npua teb tsaug sai, caum dais tus no. Caum dais ces caum tiag tiag lawm, phom ngas ntau heev tus no. Muaj phom ngas heev tus no, tus txiv aub dub tsab tw no. No suab zoo, tom suab zoo thiab tiv zoo tag tawv, tiv npua teb tiv ua dais, ib tiag tus no, tsis ib tiag tus no. Tom nruj. Leej twg tau kam noob ces tiv tam lawm, lwm hnub yog cais laib coob mam faib rau nej sawv daws. Twb tau ib as thiv no kiag lawm, cais yuav dua tam sim no. Tau thaj tsam tsib taws rau taws, hab pab kas ntawd laib 100% li. Coj kawg vaj tab neej tsis pub lwm tus tshov tau li, tsis pub lwm tus los txuam tau xwb li, cas zoo heev. Cov dais no, qhov chaw pw pw hauv no, tsaus ntuj ces nws pw zom rawv, ib hnub koj mam cab tus maum no tawm los ntaus ib taws xwb. Thab no los tsis tag tag, nce kom qhib pais, koj tau txiv tiag tiag. Tsis tag tag, koj kawg.